Imẹ ye nọ wa ta ne uwẹ a dee, imẹ vbe obọ uwa re. A vbe miẹn mwẹ wẹ, I ghi winna sẹ, I ghi struggle sẹ. Ke ne arriọba wẹ na ru, ke ne arriọba wẹ na ru. A vbe miẹn wẹ I ghi ya sẹ, wa i bun obọ mwẹ, wa i bun ẹkpo mwẹ, wa i vbe bun vbe aza. Ẹ vbe miẹn obọ uwa re. Wa a miẹn wẹ ma vbe sama, ma suẹn ye emwi igho. Ya sẹ egbe Dangote. A wa vbe Dangote a do nẹ ye obọ obọ, I vbe miẹn igho ya ru izọ ẹre. A wa. Imẹ a i wu na. Rhunmwuda uwa. Sandra, Sandra ma vbe miẹn agbọn rre. Ọ na si agbada unu tama mẹ. Boy, I sẹtin miss chance. I ma wẹ ke date. I ma miẹn emwi rhọkpa vbọ. Ẹke love ne I wẹ ye na, I can't continue with this. I sẹtin. Wẹ yọ nia. Boy, ọmọ okpia ọkpa ne ọ wa kẹ vbe ebo rre, okpia ne ọ wa kakabọ mwẹ rre. Ọ wẹ emwi vbe wẹ ne ọ vbe ebo rre. Ọ na ne ovbi ẹre te a ma rre. Yes, for the records, we once dated. But from now on, we date. It's over between us. Yes, it's over. And if you go, I said, yeah, go, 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 go. Just say I can't remember. See you later. Okay. I ma ghi gualọ imẹ. Wa bẹghe ẹre nian wẹẹ, wa zẹ igho ivba be Sandra, wa zẹ yọ. Ma hẹn guan na. Ọ ke ne uwa gu mwẹ guan, zẹ vbe ọmọ erha. Ra, zẹ vbe ọtẹn vbe ọtẹn. Emwi ne imẹ gha ru, iwinna ne imẹ gha winna, ne a ya miẹn wẹẹ, wa i gha bun vbe ẹkpo imẹ, wa i vbe a bun obọ mwẹ, wa bun vbe aza. Vbene imẹ ho ne uwa tama mwẹ, ẹ ta gu na, you guys must talk to me. Vbe a i ru? Gu mwẹ guan. Wa gu mwẹ guan. I'm listening. Ọ ma ho ne uwa guan. Ọ ma ho ne uwa guan. Igho ne uwa gu mwẹ guan. Abẹ guan ogbe ne uwa. Wa gu mwẹ guan. Erha uwa ye na ẹkpo ọkpa, ikhian mwẹ kpo, ikpẹgbe, erha uwa ne uwa ye a gu mwẹ. Ẹre ne uwa fi egbe werriẹ ne uwa khian pounds, uwa khian dollar dollar, uwa vbe khian euro, wa ne uwa ya gu ẹre iran na. Okugbe ne uwa, wa gbe ọmọ. Babe, u gha miẹn guy na. Oh my God. Egbe okpia ni wa na erhunmwu ikeghe ne iran dee ẹre wa miẹn. He's so cute, rich, handsome. Oh my God. I can't miss him. I ma want miss him at all. Ọmọ segbe. Oh. Awa. Gare o. A i vbe ọ khama mwẹ wẹẹ emwi rhọkpa i sẹtin zẹlẹ vbe otọ nọ. Wẹ i sunu? Babe, wẹ, ọmwa na rre relationship ni wẹ ye. Erriọ ye nẹ ọmwa ne ọ rhie evbare ne ọ like sẹ vbe imina. Ọ gha yọ rre, ọ ni hu enu mwẹ ẹgbẹ. Ọ mwẹ wa ye gbe, my sister. Ya lock up door ni na sẹ door ni a ye, my sister. Akpọnmwọsa. Anyways, congratulations. Thanks, darling. Why here now? Ah, ma wa mu egbe sẹsi. Ma wa mu egbe. Erha mwẹ ma wa mudia hẹ, ne ọ rhie date ne ima. Ọ gha rhie date ne ima nẹ, a confirm nẹ, wẹ vbene emwi ya jẹ na o. I ya ye uwa wẹ chief bridesmaid lele mwẹ. I ma na wẹ, who else? I trust you now. Iye mọ sẹ ti. My brother, Obokhian. Ne uwẹ ta sin, I ma mobọ miẹn ewanniẹn ne ọ sunu. I na miẹn wẹ ọkpa dee, because I can still recall back then, wa call mwẹ. Lahọ, ẹi mwẹ ma, yọn obọ mwẹ, yọn owẹ vbe ogun mwẹ kpọnmwẹ o. Yọn esagiẹn rre ugbegbe ruẹ, yọn esagiẹn rre ugbegbe ruẹ. Without her, you cannot live. Ẹ i ru ne u yọn rẹn nọ, yọn zẹ wẹ orere keep one small plot vbe owa, yọn hẹn a marry. Wẹ ne uwa sunu na? A dobọ miẹn wẹ ọ na offend wẹ. Ọ mu a mean, ọ wa ya kha wẹ, I don't have anything to do with that anymore. Please, u lahọ. Wẹ mẹ ye Europe yẹ? Ah, wẹ ma na ta leni, avbe te ima na ye rre Europe dọ, iran rhie igho ne uwẹ na. Iran vbe nọkpa ne iran rhie ne uwẹ. A wa ta leni ne a ya mu iran khuẹ ye otọ. Mẹ vbe emwi ọkpa ne a ye iran ru, mẹ vbe emwi ọkpa ne a ye iran ru. Wẹ emwi ne ọ vbe evba nẹ. Wẹ emwi ne ọ vbe evba nẹ. Wẹ emwi ne ọ vbe evba nẹ, wẹ i te wẹ ta na. Wẹ, vbene mẹ vbe smart sẹ. You expect me to marry a girl in Europe? No. Ẹ o, mẹ do ni. No, no, no. Wa mwẹ one decent girl. Home base wa nọ. Rre Nigeria wa nọ. Facebook ma wẹ na. Emwa ni rhọkpa decent sẹ emwa ni rre odọ nia. Mẹ plan marriage na, mẹ ya wa marry. Tama. Wọ ni wọ. There is no decent girl anywhere. Obọ ọmwa na, a ya dọlọ ọmwa. Fine. Those girls na miẹn odọ, they might be doing one or two things, na kha wẹ, boy, a wo na gha miẹn ekhọe ye dia. U khian blame iran gbe rhunmwuda, eso vbọ, rhunmwuda ne uwa mwẹ gbe ọmọ owa, emọ gha ye sukuru, erha vbe iye rre evba. Ne a miẹn wẹ usẹ ne ọ wa vẹ yan iran, ẹ i ra bu wẹ. Among them, decent one, ọ ye vbe rrọọ. And outside that, most of those girls ne uwa miẹn owa mwa, wẹ kha wẹ they are decent ones, they are this and that. Eso vbọ wa rrọọ, ekene na wọn vbe rrọọ, ẹ i ra khin. Move from one bed to another. Wẹ a nẹ ẹmwẹ iran gu wẹ, they don't even have a cogent reason for it. All they will tell you wẹ, maybe it's part of fun, it's part of maturity and all that. Yeah, no decent girl. Go back to them. Because this same, according to your own story, you give back them wẹ, you know, ya rescue wẹ, ne ọ rhie wẹ ye owa and every other thing. This same girl, ọ miẹn wẹ, you know, God forbid wẹ, ma na rẹn vbe akhuẹ. This same person can bear with you. But this one na, wa landlord na, okay, mu a die owa na. Tama wẹ vbe akhuẹ. How to pretend? Before you know it, e na this one. So I will advise you, please. Ọga, agbera ni, agbera ni. Ma ye Europe jẹ, so, ma ye na wa. Ye ria nọ ni. Agbera ni nẹ, wa ẹgbẹ vbeni, ẹgbẹ vbeni. Ẹ mu bu anu rọ. Ó wà wá. Ee, ọmọ o. Wa bẹlẹ, wa vbe ye sin. Baba. Wẹ ni miẹn vbe na. Nọ mi miẹn. Ọ wẹ wẹ ọdafẹn wẹ ghẹ Osas ọrara. Ọrịa. Ee, ọmọ ìyá yìí, ọmọ náà sì di ara ẹ, ọkọ yìí nínú supply ni ya, ìyá ni, nọ fi ọrẹ ma gha ni afo. Osas vbe rhie do ma se ma. A must rre nia. Ọni. Rhunmwuda, ọ si mẹ ne ọ rhie idun ọghe Osas evba ni, ọ khama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, ọ khian gba uki ọkpa na ne Osas kere ẹvbo na na. Ọ wẹ Osas ghẹ ọ vbe mu egbe nẹ ne ọ ya ru marriage, ọ khian rhie okhuo vbe. Uwẹ, Osas khian rhie okhuo vbe. Sokpan ẹ i si ma khama wẹ, wẹ gba gu, ma wẹ, nọ hẹn do okhuo vbe, da do okhuo vbe. Osasi a rhie okhuo vbe, ma yayi. Ah. Baba, ne ọ ya wegbe vbọ nian wẹ, phone be sister ghi yo, iyuki ọkpa dee na nian. Ne be so nọkpa, ne kede yo na, ne ọ ba yo. Ọkpa yo ban na, u miẹn emwi ya tie ne u khama wẹ ghe vbe ẹki na wa dodo vbe dian. Te tie avbe ẹgbẹzọ o, ne ọ na do okhuo, ne ọ ta gele mi ke na, ne ọ ba yo. Ba ghẹ khian na nian. Mẹ a te wa zọ ẹvbo na. Ne u bu ẹre ne u ya nọ ẹn. Rhunmwuda wẹ, ohu ẹre gha mu imẹ ghẹ mẹ ya miẹn bọ sẹ, ma na ti tobọ mwẹ nọ ẹn wẹ, ohu gbẹke oya ne ọ dodo na. Ẹmwata nẹ, ẹmwata nẹ. Ya kọghe ne wa nọ ẹn. Ọ na vbe ọ te, amẹka khuẹ, ye ya khuẹ. Ivie we. Ivie. Baba. Wẹ we. Ivie, u ma sẹ ọdọ Osas. Dọ brother Osas. Iran nian, ẹmwẹ Esan na viọ emwi ke ẹvbo ebo rre, wa ọre ma na ya viọ ẹre. Ya ke, do ama. Osas, ọkpa yi nọ, sẹ jura. Mo na sẹ. Baba, baba, baba. Mudia, mudia, mudia. Osas, ilọ. Ebo ilọ. Ah. Uruamwẹ. Ebo ilọ. Ilọ, ilọ. Osas nọ ga, ma ebo ilọ. Odo wẹ ma te dee na, mẹ na bẹghe wẹ odẹ. Ilọ. Wọ khan do a ye Osas. Wa to ke wẹ bore. A i miẹn evba kue ya fi wẹ viọ kun. Ne u ya rre na, a wo su kpa nọ. Ma vbe do rhie emwi gu mwẹ kha. Ilọ. I ma guia. A wẹ kuọrẹ. Epa. Imẹ gha rre ẹvbo ebo mẹ na, erha mwẹ, ọ do mu igho ye uwẹ uhunmwu. Ẹo, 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 ọ ma mu igho ye uhunmwu. Mẹ ma mu igho ye uwẹ uhunmwu. Ẹo, sokpan, a zẹ vbe iro nẹ. Wẹ ne tie vbe orhuan ẹ? I'm not your in-law. You're not my in-law. Osas. Iro rhuan. Osas, ẹ do tọ na Osas. Deghẹ wa wo mwẹ gba gie Osas. U tie mwẹ, u khama mwẹ dẹ, mwẹ tie mwẹ, I wa dọlọ wa eva kpo. A gba vbe arọ, a wa dọlọ yọ. Baby, what is going on? What's sunu? A wa bua. Ya go, go na go wa ti baby. U gbo vbe wa. Epa, don't go there. Ah, this one, this month, I dey go there. My in-law, I dey go there. Don't go there. This month. Epa, I'm not your in-law. Me a gu ẹguan wa rre evba. Wẹ, ọ mwẹ kede wẹ gbe, mu rre evba ni. Ya, wẹ, Osas, ya vbe joint account. Iwẹ rhie imoto na, wẹ la na, wẹ te baby, baby. Wẹ rre evba di imoto na. Ise ti vbe ọ rhuan. You are my in-law. No, no, wẹ ru khana, no, no, wẹ khana. Sẹ wẹ bo dọ ma wẹ ghi rrọọ. A ma igban nọ, wa call. Brother Laonia, ma ise vberriọ. Get it down, let me leave here. Okay, baby. I'm waiting. Epa, I'm not your in-law. Don't ever call me your in-law. Ise ti vbe ọ rhuan. Ma wẹ ma ọ rhuan. Brother. Boy, you dey craze. Osas, you see me, I will Osas. Epa, for the very last time, I'm not your in-law. Na true be that one. You are not my in-law. I don't hear you. Iro rhuan. Iro rhuan mwẹ. Brother, ma ise vberriọ. All right, baby. Baby. Awe ma wo. Ivie, ọna Osas gu mwẹ guan na. Baba. Ivie, ọna Osas gu mwẹ guan na. Nọ wa fa mu mẹ na. Osas na ẹ wẹ, imoto ọdẹ na, iwo mwẹ rrọọ. They have joint account. Ọna gu mwẹ guan vbe Osas. A gualọ emwi na khian wọ na, baba. Khian, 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 khian wa, khian wa. Let's go for it. Let's go. Eke ko pa Osas ye, mẹ a bẹghe. Yo. Johnny. Baba. Johnny. Baba. U ya bun gbe. U ya bun gbe ne I ya ro Osas. De te wa ya kpa wa ya kpo Johnny aro wa. Bu Osas aro wa. U ya ne hin vbe agbọn. U ya ne hin vbe agbọn. U ya sẹ lẹkẹ insultive wa nọ, insult mẹ. Vbene ya kpa ba ya wẹ ma ivie baba, eri owa, ivie na ma wa. Ma wa kan zẹ, ivie na wẹ ya mọ tẹ yọ de, ma ya stop it. I won't stop it. Mẹ ke wẹ fo bọ nẹ, Johnny, Osas to rre nẹ sin. Osas to rre nẹ sin, ọ suẹn, ọ kha rẹn mwẹ nẹ, ẹbọ ni, ọ wa carry ẹbọ yan mwẹ, vbe a mẹ wẹ wẹ. I spray the bitters, a mẹ wa wẹ wẹ, ẹbọ wa de mu mwẹ. Ẹnẹ Osas mẹ guan na, wa wẹ, I mẹ, who be you? I mẹ. Mẹ ne ovbi wa wẹ wẹ ni, vbe a khin, de imẹ wẹ ọmọ na rre vbe wa. Osas mẹ wẹ guan na. Kẹrẹ ma de fugbe yọ ma o. De tọ vbe gbe ya mi wẹ vbene wa ye. Egbe miẹn, oguagu miẹn gbede, gbede, gbede. Ena wẹ ẹmwẹ yi. Ena wẹ ẹmwẹ. Iko mẹ da ka mọ wẹ, ọ wa kẹ nọ, Osas na nia. U yo yo rre asẹ wo. Daddy gonna chop much money. Ya wẹ iran rre sẹ Osas nian. Evidence rọ nian, iran prove wẹ Osas rhie ọgbe ọmọ, a yọ ọmọ na zigho. Ẹrọ. Inu ọmọ na, a tie ẹre ne ọ ba ye do, vbe a gha kha police ye Osas ọgbe ọmọ ẹ. No proveness. Ẹ ya ẹ. Ọ si gbe Osas. Osas na gbe fi ọda ẹ. Mẹ no bete mẹ na fi ọda na fi so Osas ẹ. 3 days, Osas nẹ, ẹyin ọ, ẹbẹ nẹ ru. Ọ kpa ẹmẹ ni do kpa. Ya ga ẹ wo mẹ nẹ. Ah, mẹ vbe eri ọde. I will show him pepper. Akpọ saba wẹ, a wẹ vbe sunu mẹ dan Osas ni. Uwẹ ẹnẹ nia wẹ uyinmwẹ ma tọ kẹkẹ. A wẹ vbe sọ nẹ. Ghẹ i guan khama wẹ, agbọn na wa ye na. A guan ta wo. A ma vbe guan ta wo. Erriọ nọ. Vbene Osas na wẹ ghi kun nian wẹ, rẹn ghi rhie ọtẹn mwẹ. Dobọ ẹrọ. Sokpan ọkpa nọ, emwi hia fẹẹrẹ ne ọtẹn mwẹ viọ ne Osas. A miẹn ukpọn, pant, ẹwu rhunmwuda mẹ họn sẹ vberriọ vbe ẹvbo ebo dọ wẹ, eni ikhuo ọ deba Osas nene ikpia. Iran wẹ ne iran yọ rrie owa, iran wẹ gbe ihuan tu. Ikhuo ni rre ẹghẹ ne ọ ya wia ẹre, iran wẹ ne iran kie ya mu fua, iran dọghe ne iran. Ẹ wa ta. Iran wẹ iran wẹ. Ya sẹ egbe ibata. Ọ wa le, ọ wa le. Na ta nua. Owa emwi hia fẹẹrẹ ne Osas mwẹ vbe edian, ọ viọ hia fẹẹrẹ duma. But you were supported. Erriọ nọ nian. Vbene ọ ma na viọ rre, Ẹdo na kherhe ne ima miẹn egbe, Ẹdo na gu ima vbọ re. Supported. Osas, emwi hia fẹẹrẹ ya gu ẹkọn vbe Ẹdo na. Osas, ọ miẹn egbe sa. Ọ lo egbe. Baba, sẹ vberriọ ọ ma. Akpọ saba ne ọ tie nuẹn ni, ẹhẹn, ya vbe ẹko vbe gu wẹ gbe unu. Wa ru ẹko la, wo ya mẹ a isu ẹse otọ. Evba ẹre nọ ghẹ kọ. Ẹ vbe miẹn ya vbe miẹn ẹse ẹfo mwẹ ko. Wa zẹ egbe unu sẹ wa na, ọ ru ya kẹ wo. Ẹ ni ẹfo mwẹ ko. Ya vbe miẹn ẹse ẹfo mwẹ ko. Arowa! Mister Osas, may I help you? Mẹ wẹ ne ọ gha ye, wa deny wẹ u ma mwẹ. Mẹ wẹ ne problem ọni yeye, wẹ ne u na deny mwẹ ni problem ẹrọ. U bẹghe ọtẹn mwẹ ne okhuo ni, ne ọ zẹ igho nuẹn vbe ẹvbo ebo do, ne ọ zẹ wẹ u vbe khian vbe ẹdẹnẹ na, te u vbe ye obọ ya gbe wẹ, wa rhie 100 euro ẹkpo, wa die Nigeria odọ katikati. U ma i vbe rhie, u ghi vbe ma rre, mẹ wẹ ye ne problem vba rhie yeye. Erha ne u bi mẹ, your in-law to be. Ọ na miẹn bu wẹ die owa rrie do khama wẹ wẹ, uyinmwẹ ne u ghi yin na te ọ su obu, ọ wẹ miẹn ọdẹ, u na insult life irẹn dagbe irẹn rre. Mẹ wẹ ye mwẹ problem. Wẹ ke ma wẹ na mwẹ problem as man to man. Emwi hia fẹẹrẹ ne ọtẹn mwẹ viọ nuẹn, ya sẹ egbe bọ Osas. Ẹ ṣe bisiki ne okpia ya zẹ tu mẹ wẹ, iran uwa iwinna vbe nene ẹvbo ebo do bẹ okhin. Ghe, uwa ko return hia fẹfẹfẹ. Vbe ọre, ghe, ya khama wẹ ọmwa ne ọ ma sa ne ọ ban nua, ẹmi bọ, ẹmi bọ fi obọ yi ne ọ ya sa. Abobọ, ọmwa ne ọ rhie osisi, ne ọ rhie ọpia vbe igbinna na suẹn nẹ, te ọ re fi abọ, vbe ya fẹ rrọọ. For your own good, ẹ na wẹ ne I do advice wẹ, u get me? U get me? You are a fool. Ọmwa ne ọ ban nua, ẹ miẹn ke fi obọ yi. Ọ ma miẹn ke fi obọ, ẹ fi obọ yi ne Osa rẹn. Ẹwe, ọmwa ne ọ rhie ọpia rhie osisi, ọ ye fi abọ. Ẹ ma kọn nẹ ọ fian ọmwa ẹre. Wẹ wa vbe ghẹ ọkpa sakpọ ba Tupac, do a threaten mwẹ. Wẹ ke na tie Verona, wẹ ke na tie Panama. Wẹ do a threaten mwẹ, Italian nigga. Wa gbe o. Ah! Ah! Jump! Lao, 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 lao. Ina wẹ. Lao, lao. Wa try boy. Ina wa rre we book in that wa rre jump. Jump! Yeah, yeah. Hey, hey, hey. Ah, man. Lao, don't. Yo, yo, yo. Yo, lao, mama. Make any move. Mama mia. Asuvu yọ, Ariana, ati gọmẹ. Move! Lao, ẹgbẹ. Down. Joe. Baby, what is it? Vbọ hi? Iran mu gu odọ ni. Vbọ sunu? This girl want to take me unaware. Mama. Baby, vbọ hi gu mwẹ guan? Vbọ hi? Aye, John. Ugbe ne ọmwa dẹghe, ẹvbo ọmwa ro. Give me my car key. Baba! Follow me. Yes, iran mu ẹ. Baba! Yeah. Pastor, yeah. Osas. Wẹ kidnap me. You plan my kidnap. Osas, you want to kidnap me? Osas. Baba, stop kidnapping me. You want to kidnap me? Osas, wẹ mẹ, wẹ mẹ, wẹ mẹ. You want to kidnap me? You want to kidnap me? Baba, when you get to station, they will tell you. Osas, you want to kidnap me? Okay. Sister! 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 Ivie! Baba! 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 Ladian, sister! Ah, bọ mẹ ru vbe dee. Baba, ẹ gui. Kí mi wẹ ne bọ, ẹni bọ gha tuẹ, ẹni bọ ma vbe yo. What's new? Baba, long story. Ẹ wọ́n ta? Ẹ bu ya ta. Ìyá yóò lè má ọgbọ́n kan ìwé yé mi. Ọbọ wa. Kó yọ. Iṣẹ́ tiẹ̀ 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 kúti. Ẹni bọ ẹ yọ. Mo pe ẹ kó mo pe ẹ kó mo dà wá. Epa, Eyo. Epa, no, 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 no. Why release the guy without my permission, without my consent? Una get what, ba? My brother, get this understand. Because of your statement and interrogation, u ma tama wẹ bọ na ka gba na igbe so kpa. Two, imi na una mi ga na. It's not clear wẹ ma ta kele no na so. Epa, wẹ ugbe no ma de igho de, ẹrọ ma o. That's why na pick her up. Even from the statement of this guy and every other thing, it is clear wẹ ebo na ma commit offense ni. And moreover, he may right me and the thing ebo na for 24 hours. Gele bọ ti bẹ na. Uwa wo mẹ proof wẹ e Ghana gele bu gbe kebe. Contact your lawyer, seek redress in the court. Thank you. Mẹ ma. O ni ya rẹ te mẹ fa wẹ ma bọ yi. U te vbe ya tobọ vbe khama wẹ Buhari, ẹ mu egbe kẹ wẹ. Ha? Wọ kina? Efo ni kpa wẹ a tie ẹ yo. Wọ sunu ya yo khian ma. Wọ sunu. Baba, ẹ nọ ma. Ẹ bẹ ha vbe rẹ ma. Te iran deport na die ẹvbo na. Jesu. Ugbẹ. 150 euros, ọ lele la ẹvbo na. Ẹ wo. Iseko, ẹ na fian, ẹ na ya dele emwi ye ẹkpo, mu a die owa rhunmwuda ọ ma ghi ne wa fi abọ a dee. I gha tama mwẹ igho ne ọ rre emwa sẹ 5000, ọ ghi ta. Ẹ wo. Vbene I rre emwa na, I gha mu ẹguẹ mwẹ baba. Kevbe wẹ, iran band mwẹ 10 years ne irẹn ghi la ẹvbo ebo. Ẹ wo! Ẹ wo! Ẹ wo! Ẹ ma. They band you. Mẹ ma, they band you. I wa wu ifo. Emwi ne mẹ mu na ya gari ọba. I ma pension. E gratuity I ma miẹn. Wọ kpa te ne mẹ te moro na wẹ ọ lo gbọn, ọ ya sustain yẹn. Now they band you. When you come to Europe, I wa wu. I wa wu. No wonder. Efo ne wẹ ya tie ekpiti, efo ne ba wẹ yo. Sokpan ẹni rẹ wẹ ka ima wẹ ghẹ ebe bo ya rre ba so, eba sẹ nọ ma wẹ ọ. Ẹ na ti yu ẹ na iro ne ya dọkpo. Ẹ na ya celebrate wẹ ebe su ọbọ. Osasi nia, ọha mẹ, ọha ẹ ti rẹ Osasi, ọ de ọni wo yo wọ. Ma na mẹ awọ. Ma bẹ na wẹ Osasi, nọ ya rre nia, ẹ kpata ikpoto. I ma so ma rre egbe. Evọ mu bọ so na ẹ ma. What's happening? Baba, a gha tọti kunu, tama mwẹ. Ọ miẹn. Vbene wa tota mwa na, egbe wa rẹn vbe kunu ya sẹ. Wa ko ya rẹ. Kaya, kaya, ma mẹ sa wa ni mọ ni, ni la ma, ma. Egbe wa kunu rẹ. Evba ke ga wa zighe na ye kpa ya gbe. Ẹ ma ni ga ke ye no ke de life ma na. Ọna mu wẹ vbe ya ye o. Wẹ wa guan na miẹn wẹ ma rẹn. Mẹ na rhie ọgọ ọkpa, I na rhie na wa ye na. Wẹ ma rẹn wẹ ọ lele ne evbare ma mẹ ne ko ya. Ẹ o, ọ wẹ lele ne evbare kere ke no ga. Ẹ, ya zin vbe khọe. Mẹ wa rẹn tie ẹre na khọe. Brother, ọ ghi ne ẹmwata. I must tell you officially, congratulations. Mercy. I have to also confess to you wẹ not until we marriage, mẹ ma wẹ marriage na o, ọ dey easy. Then wẹ ya ru marriage na, emwa ni kẹ ya o. I see no reason why so we ya borrow igho. Erriọ, irẹn ru marriage fo nẹ, Osa na do degbe, de hin ahun iran do gualọ igho. By my own calculations, I do wẹ kele 100,000 naira, ma sẹ vberriọ. Everything was peaceful, agbọn ya rrie evbare and all that. De nọ marriage vbọ? Ẹ na wo wa ni marriage. Emwi ne ẹgbẹe wẹ iran gualọ, wa viọ ne iran nọ ni marriage. Ọ gha ya gbe canopy ke emwa sẹ Ring Road, a ya dẹlẹ mela gbele nene emwi. Ọnii marriage. Do rhie ra ya tie ọnii, ọnii marriage. My brother, vbene wa wẹ ni ẹgbẹe, a wẹ ni. Wẹ ma rhie owozo wa, ọmwa ye ka wẹ. Wẹ, e ma i do mu egbe canopy a sẹ Ring Road, wẹ, obu rhie ni la owa. Ọni ẹki ne a mu gbọ wa ye sa. Ẹ ni, one way most times, ẹki ni wa ye yi, ẹ ni. I must also tell you, okhuo ne u rhie ogere wa settle down there. Most of them, erriọ okhan mwẹ wẹ a do asoebi, erriọ aro na, ọ sẹ so fi eso ne iran ye. Okay, mẹ, I do, mẹ wẹ mẹ nẹ nian. I ma ghi gbe canopy ke ma sẹ Ring Road, ọni wẹ do khuẹ la vbe owa. Ọ ghi nẹ ẹmwata ẹn. Wa ya emwa ẹn. Ẹdẹ ne u rre. Osas, ọ gu betray trust evba wẹ vbe ọmwa ne wẹ nuẹn. Wa. Osas, lahọ. Lahọ. I have built my trust around you. I have built my world around you. Osas, u gha sẹ emwi rae, te I fian uwu. U gha sẹ emwi rae, I na owa ne ẹmwẹ ye otọ. Osas, lahọ, lahọ, ya lekue. Baby, who is this? Anna, baby. She's my ex-girlfriend. The girlfriend in the Oh! I see. You mean the international prostitute? Ah, ọtẹn mwẹ kọ. Very sorry. Eh? Iya yi wẹ mẹ o. Of course, wẹ nọ. De uwẹ dọmwa ni ghi gu ọmwa na. Baby, is she not the European girl? Mẹ wẹ gu gua. Of course. Mọ igbi agia. Mẹ, ọ igbi agia. Mẹ. Mẹ. Wọ́n mi ni ya mi go mẹ. Wọ́n mi ni ya mi go mẹ. Osas, ya mẹ gbe fiẹ. Osas, ya mẹ gbe fiẹ. I don't know what you're looking for. If you don't leave me here, I will mess you up. I will mess you up. Everywhere. Prostitute. Get out of this compound. Leave here. You're a prostitute. Go away. If I come here, I will meet you here again. I will mess you up. I will mess you up. I will mess you up. Uwẹ sẹ vbe invite wẹ ne I tie wẹ, ẹvbo na gbe rre, uwẹ sẹ kakabọ. Oha ne a tama wẹ na, I ma i tama okpia, I ma i tama okpokẹ, wẹ ọvbokaro, I khian tama. Vbe da la ẹvbo ebo, Osanobua na wa gbe mwẹ orhue. E favour gele wa lele mwẹ. A gha ta vbe okhuo gele de favour vbe ẹvbo ebo, mẹ nọ. Vbe I la ẹvbo ebo, I na de okhuo okpia ọkpa, Gianfranco Frattini. I ghi de okhuo okpia ni, ọ na wa mu ada. Ọmwa esi wa nọ. Ọ ghi miẹn mwẹ. Ọ wẹ wa khe late daughter mwẹ ọkpa nọ wu, ne one black American woman kpa biẹ nẹ. Ọ na wa ghọghọ miẹn mwẹ. Ọ wẹ ne I la owa ovbi irẹn ro ne irẹn adopt mwẹ. Ọ wẹ irẹn ro ne irẹn ya mwẹ wo mu. Ọ wẹ rhunmwuda, kẹghẹkẹghẹ ne irẹn ya ru emwi mu ọmọ ghẹ ni vbiẹ ne ọ wu ni, rẹn gha miẹn mwẹ, ọ wa sẹ. Ọ wẹ emwi ne I ya gualọ vbe agbọn na, ọ wẹ irẹn ma ru mwẹ. Ẹ i na ku mwẹ, na ghọghọ yọ. Sẹ ya, sẹ ya, madam ne ọ mu mwa die ẹvbo ebo, ọ na sa nẹ, ọ na pay madam ni. A gha tama okhuo la ẹvbo ebo ya la street, also gbigbi a gia ya make igho, I ma wẹ ẹdẹ. Ẹ vbe igho ni also ẹ ya sa ne madam Gianfranco Frattini, ọ gha sa nẹ, ọ na rhie mwẹ ye usẹrre, emwi hia na ma mẹ. Ya ni gha ma, ọ ma sẹ wa nẹ. Ẹdẹ ọkpa vbe tuẹn na David ye owa, ẹ i na miẹn Osas vbe Bergamo. Ọ do vbe ima ka rẹn egbe ke Nigeria kpa. I ghi miẹn ọẹn, ọ rre stranded, ẹ na rhie iyobọ mwẹ, ẹ na rhie a rrie owa. Na vbe nọ fi vbe helicopter. Mẹ Osas da wa rẹn egbe, relationship ọ ghi ma wa ma, ọ gha rhiẹnrhiẹn, oghọghọ gha rrọọ, peace gha rrọọ, emwi hia na de smooth nẹ. I ghi miẹn Osas, ẹ na vbe miẹn lace, ọ wa ku zẹ burre na. Ọna Osas. Ẹyi. Osas! Ẹyi! Osas! Look at you! Wa ru vbe ẹvbo mwẹ? Ọtẹn mwẹ, ọmwa, ọmwa, lare, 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 lare. Ọse mwẹ wa tie. Trace ta wa isi wa tie, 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 ọ ma i mu ekọ. Ọ vbe tie, vbe tie na na, ọ wẹ, ọ ma i vbe mu ekọ mwẹ. Mẹ i miẹn eke ne I khian vbiẹ. Eke ne u vbe a vbiẹ? Imẹ rre city na. Ọni khian wọ kẹlẹ moto, imoto ẹre na hin. Imoto ni de wa rrie owa. Ọbokhian. Apartment mwẹ na. Feel free, make yourself comfortable. Emwi ya ye ever since. Wa ya live here, wa ya cook here. What's up with you? Unu mẹ ya set tama wẹ. Mẹ a tama ẹdẹ nẹ na wẹ, a tama ẹdẹ na wẹ mẹ a miẹn wẹ, mẹ wa mu ẹre. Wẹ wẹ, a normal guy mẹ vbe khin na. So wẹ emwi ya mẹ khian set tama wẹ, wẹ emwi ya nẹ. Ẹhẹn, because wẹ vbe rẹn emwi ne mobọ vbe rrọọ vberriọ ni, mẹ agbọn ye gbe rre. Normal. Yes, sir, wẹ a ye na. Mobọ rre na. Kpa avbe train center na. Ya lele vbe, ya i tama wẹ, wẹ ya na. Wẹ vbe gbẹnnẹ ẹvbo na nia. Ọ kpairoro mẹ vbene ima na ye na na, ma mobọ mwẹ one particular destination of one ma stay. So, kene bi na wa vbe rhie unu ye. You understand? Street aboya ye na, taboya also, you know. Abo wẹ vbe ye vbe ta mẹ na, ayo. Ah, vbene u miẹn mwẹ na, I rrie owa sẹ, I ma kẹre. I am single and searching. Yeah, a somebody single me. Ọ ye gbe iwọ four junction, ẹ i mu ẹ yi. Eh? A somebody single ni. I khian vuẹ fo ya mu fo abi junction wẹ ni. You don't understand. Why you need that? Europe na, a somebody ni mi am ọ vuẹ fo. So do I. So kpọkpa nọ. I tie mwẹ ga ọkpa. Ebo abi black? White ebo nọ. Eni vbe ma. I gha mwẹ ga ọkpa, my power will be ma kakabọ. Ọ na rhie mwẹ ya bu iye. I ghi sẹ evba. Iye na wa tama mwẹ wholeheartedly, ne irẹn ma like blacks. Ebo ne ọ ma ye ma. For that reason, I have to break up. When they get, you know, so I have to pick up my broken pieces and move on. Very, ọ wa ma vbe rhie ọyẹn ne ọ ma ya vbe rhie wẹ. Ẹ ma understand. Mẹ na rre emwa na na, wẹ ghi single. Wa vbe ghe o, uwẹ ni ma sẹ sọwa. Like, wẹ ni bugbe. Ọma, live and why? Ah, like coffee, like coffee. Coffee? You only prepare one Versace suit, kevbe Caribbean. Honey, the phone wẹ ring o. Friday. Oh. Oh. Proto. We. We. Okay. Okay. Anu, godfather rẹ. Godfather rẹ. Well. Ọ wẹ ne wa de baba na, baba na, what the urgent? Ọ miẹn wẹ. Why? Oyi, ma ra ẹ. I de gu ẹzẹ kẹ fi egbe werriẹ. Emwi hia khin. Egbe ya wa wọ mwẹ. I ma de vbe a khian ẹre. The godfather mwẹ, egbe ma rran. Egbe ma rran. Ọ mwẹ cancer. Cancer. God. Kevbe wẹ, ọ mwẹ just 1 month, ọ khian dia agbọn ya. Cause, hey, Osanobua, ọ wẹ ne Sokpan ọkpa nọ, ọ na tie mwẹ, ọ wẹ ne irẹn wilo owa ọkpa gu mwẹ. Owa ọkpa? Wẹ irẹn wilo owa ọkpa mẹ. Ke 250,000 euros ne ọ rre account ọghẹe. Hey! Ọ vbe wilo ẹre mẹ. 250,000 euros. Ọ wẹ ne I tie lawyer miẹn. Hey! Emwi ne ọ khian rhie vbe ru, ọ miẹn obọ ya ru. E lawyer ghẹ tie mwẹ. Ọ wẹ nene igho, vbe a ya gualọ ẹre. Ẹ ya nene igho. Di o ni ha transfer ẹre la account ọmwẹ ọ, ne iran rhie in cash. Ẹ o, ẹ o. Ẹ na wo ke ọma, ya wẹ egbe tie ẹre, ne ọ give me time. Ya, I ma rẹn vbe a khian ẹre. Suggest mẹ, vbe a ru ẹre. Good. Awa. Even the boy made a mistake in it. I mean, Nigeria, this black, Imani Black. Iran transfer igho ni ye account wẹ. Iran do a monitor wẹ. Iran do a monitor wẹ. Kevbe kevbe wẹ yi igho ni a ru, iran ghe wẹ. Iran transfer igho ni account wẹ. Wẹ wa ru tama iran, iran withdraw igho ni mu rre. Iran withdraw tama wẹ, okay, iran withdraw ẹki vbe iran vbe emwa na. Iran withdraw mu na. Avbe osi ima ni wẹ euro to euro, a mu ne iran sẹ dia rrie owa. A do a rrie Nigeria, wa ke pure water business, deba hotel. Oviọn gbe yi. I ma te ru ẹre at all, oviọn wa. Lao, imẹ wa na erhunmwu nian. Uwẹ sẹ. Imẹ wa na erhunmwu nian wa. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ah, ọta mwẹ, okpia ni ma gbe. Erhunmwu nian wa na ni wẹ, wa miẹn ebo gbe miẹn okọ. Ọ wa sunu na. Yo, iyo no ye. Honey, kene ni bo, wa hẹ hian. Wẹ vbene I ka ta ẹre na, u ma gualọ, avbe emwa ne euro to euro, ne gu ma sẹ dia rrie Nigeria. Wa kpan mi ro egie. Ọma, sokpan ọkpa nọ ni la wo obo, I ma ru ni gie egbe mwẹ ladian kaka, u wo okpia. So, sẹ vbe okpia, ọ khian rhie mwẹ as my husband to be. I ho ne u front emwi ya fẹ. Wẹ vbe rre egbe, ma wẹ vbe rre egbe ladian otọ, wẹ iran na tian vbe azẹ. You understand? Iran do wẹ na do monitor ọmwa vbene ọ ma lu igho na. Wa kọ mi wo ige. Okay. When the other day, two options, ẹ ma gha mwẹ. You tell this stuff and pure water. Then we choose it. The pure water, yeah, I prefer. Yeah, ovbi amẹ. Na se mi aye ọni. When we pure water business, I get the me no, see. So, okay, okay, ọmọ na, we are keep it. So, ke ma fi akhuẹ na, me na, padi me ma ya reach abi boys na ni, abi ma send ya Nigeria. Ọma, ọma. Go. Baby. Saide. Ọni ghe mwẹ. Lahọ, u mẹ sẹ ọse mọ kpa na te kẹle. Eh? O, wẹ traffic ma na. Otọ ti ma na. Ọ bọ vbe dian, bọ vbe dian wẹ ke ma na dian evba ni. Lahọ, u miẹn mẹ kpo na, mu ọrhu wẹ. I ma unu iran do rẹn emwa na. Wẹ iran wa rẹn, wẹ vbe feko rhie mwẹ lẹ ye emwa na na, wẹ iran wa rẹn emwa na ban na, I ma kẹle, I ma khian na do a fuẹn. Ototọ traffic emwa na. Ọ bọ vbe dian o. Ẹhẹn, wa miẹn evba ni. Ọma. Ototọ emwa na. Ẹ wo ototọ. Beside Mama Demi. Ọnẹ na, ni sẹ gẹ mu gẹ. Phone mẹ. Inu ba inu. Wa sẹ wa tie ẹre. Sẹ de do da worry nọ na. Ẹdẹ ne gba na do da worry nọ, sẹ de. Wa wa tie? Kelly, Kelly. Kelly. Ototọ, bọ dian. Ne wa ke ma tie. Okay. Ma ya rere, yẹn pẹ. Wẹ zẹ gẹ mu gẹ. Who is that? Hey, bros. Oi. What's your number? I ke call phone wẹ, so ma mu. Phone mwẹ wa rre light, ọ rre vibration. I ma gu gha te mi. Ghẹ, girlfriend wẹ ọ gbalẹ egbe, iran mu vbe traffic. Emwi ne ọ ru, I ma rẹn. Ọ ya mwẹ call wẹ sin. Jesu! Hi! Who? I ma rẹn, I ma rẹn. Ọga ni a. Shit! Wa gbe o. Te te rhie ẹvbo ebo do igho wa na paint. Te a gbe ebo miẹn ọkọ, ne ọ gbe ebo miẹn ọkọ. Ọ ne ọ mu course wa, ọ te result. Emwi Osagiẹduwa wa ya sẹtin mwẹ o. Mẹ ma rẹn wẹ ẹkpo ne ọ mu mẹ ne I mu ye ọse irẹn vbe traffic light vbe cocaine ọ gha rre nene ẹkpo. I ghi sẹ evba, ọbalegbe na mu mwẹ, iran na mu mwẹ rrie court. I ghi sẹ court, ẹ na tama iran vbe mu iran ẹkpo. Osagiẹduwa, ọ mu ẹkpo mu mwẹ ne I mu gie ọse irẹn vbe traffic light. Iran na wẹ ọ ma ne I tie Osagiẹduwa. Vbene I tie Osagiẹduwa sẹ, Osagiẹduwa ma ke call mwẹ. Evba ne iran na sentence mwẹ, iran na mu mwẹ ye erhunmwu. I ghi la aro na, zẹvbe cocaine ne iran miẹn vbe ẹkpo mwẹ, iran vbe ya, I khian ya destroy ẹdagbọn mwa, iran na vbe cocaine ni, Iran ya destroy Dagbolu. Ke emwi, iran ya zin mẹ wẹ. Mẹ ma rẹn wẹ iran gha mu amẹ mẹ, a ghi zẹ keke ye uwẹ. A gha mu evbare mẹ, a ghi zẹ keke ye uwẹ. Ọ ghi la mwẹ esagiẹn. Iran na do gha inject keke ye mwẹ esagiẹn. Ẹghẹ ne a kha na, I was already an addict. I was addicted to cocaine. I ma miẹn cocaine, I i sẹtin live. Ne vbene mẹ ye nẹ, evbi cocaine ye mẹ. Iran ghi miẹn vbe te I ghi gualọ igho uwu eghan ne iran ya dẹ cocaine. Iran na sign papers, iran na miẹn ebe mwẹ, a na deport ima die Nigeria. Igho ni ne ọ gha rrọọ mwẹ ẹkpo, vbe I mu ẹkpo ni gie iran vbe ototọ, was 150 euros. Igho ni, ọ le mwẹ nẹ si Nigeria. I si Nigeria, I na fi igho ni, I na rrie owa erha mwẹ. Ọgbunu ẹre na khin. I ma rẹn vbene ọ ya sunu. Wẹ emwi ne ọ ya mwẹ tama wẹ ọkhan na, ne u tama Osagiẹduwa vbe plans ne ima gha mwẹ, ima khian rọnmwẹ egbe. E plans ne ọ gha mwẹ mẹ, ne ọ na vbe iran ya mwẹ vbe ọvbokhan irẹn, iran rhie mwẹ zẹ vbe ọvbokhan irẹn. Vbe te ima khian rọnmwẹ egbe sota, avbe plans ni, vbene ọ do complete ẹre, vbene ọ do accomplish e plans ni. Dẹrriọ, igho ya fẹ ne Osagiẹduwa mwẹ mẹ re, vbene ọ mu igho mwẹ gu, vbene ọ return igho ya fẹ, rhunmwuda a ma dẹgiẹ aza, a ghi rhie igho aza gie aza, vbene a ve emwi ra. Sister, wa rre. Enu wẹ yọ na ya yọ lẹki, wẹ kini a gbuẹ, wẹ bu wẹ ye emwa. Igho te mwẹ wa ban nua. Wẹ kini a gbuẹ. Hey, John, igho mẹ rre tutu wa ya rhie 5000. Ni igho. Tutu kije. Mẹ o, mẹ ra wẹ dẹ, ma rhie igho wẹ o. U ma rhie. A ya rhie igho wa ni. Mẹ a o wẹ, ne uwẹ egbe ya gualọ, wa i tu yo vbe Obagbobọ ya rhie ẹre. Ọna Obagbobọ. Nodẹ, igho nodẹ, igho ni ya fẹ na 10,000, igho ni ya khin nodẹ ni. Ena rhie 5000, ma rhie wọn, ma rhie ba. Ina wẹ na rre, iya yọ ya si dun. Ina ọ ya rhie tutu ko. Isi wa ba ima mi igho. Ọ wa fa ni sia. Ma fẹ, ma rhie igho. Ivie! Ivie we! Wọ ya wa bẹghe evba nia. Ma na evba nia. Yóò mẹ tutu ba evba nia. 5000 naira. Ibẹ duẹ. Ma la gha wẹ sin. Igho ne ọ tutu wa ya. Oh, eyi nẹ, eyi nẹ. 5000 naira. Mẹ sẹ evba. Baba, ma te ra vbe dẹ. Ya gualọ baba. Wo sunu wa yẹn. Ya gualọ sẹ. Ẹ ba wẹ wẹ. Ẹmwẹ ma, ẹmwẹ ma, ẹmwẹ ma, ẹmwẹ ma. Ẹdo wi o. Kọkọ ni. Iye. Aye sẹ, ẹmwẹ ma. Ẹgin ya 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 o. Ọ wa guọ. Ọ guọ. Ọ guọ. Ọ guọ. Ẹmwẹ ma wẹ, ẹmwẹ ma, ẹmwẹ ma biọ. Ẹmwẹ guọ. Ẹmwẹ guọ. Ẹmwẹ ma. Ẹmwẹ ma, a wa guọ. Ọ guọ. Ọ guọ. Ẹmwẹ ma. Hey! Ẹ i ha o, ọ wa kẹ nọ na sasi bẹghe gbọdọ wẹ i rrie ruẹ o. Rhunmwuda, ọ wa kẹ nọ na sasi bẹghe nọ na wẹ i rrie ruẹ, ẹmwẹ ma. Hey! Johnny o! Johnny! mwẹ wa vbe oghe. Wa mẹ vbe oghe dẹmwẹdẹ ye. Ẹvbo wa rhie mwẹ ẹvbo, ne toto mọ rhie mwẹ ẹvbo nẹ. Ẹi mwẹ ma rhie mwẹ ẹvbo. 5000 ne uwẹ wẹ, ẹ wa rhie. Ọ ya de cocaine ra, a rhie oko wa ya ru iye. Ọ wa mu wa ro table, ọ sẹ cocaine, ọ kpọlọ iye ra, a ghe mwẹ ma. Ẹ mwẹ ma. Ẹ, ìwọ ẹ ya si ẹ, sa sẹ wẹ rie. I na gun de cocaine, sa sẹ na sẹ a re. Ei, ye ọmọ hia gbe vbe agbọn. Ọ vbe kẹ na do ẹvbo ebo dọ ni. Na miẹn na ba die ẹvbo ebo. Ei, ye ewi wa. Ai mọ biọ. Baba, already. Baba, mi phone mẹ. Phone wẹ? Wo ta wẹ ne mẹ, ma wo ka ba le phone wẹ. Wẹ wẹ iduna rhukpa rọ ke ẹgbẹdẹ ha dina. Iran rhukpa rre sẹ na plug phone mẹ ba na wẹ ne ọ vbe charge. I wẹ bọ na wẹ ne I ya check unu percentage nọ la, I de na, e charger mẹ kpa rre, nana ba, mẹ mi phone mẹ. Yeah, phone wẹ rre ba ni. Ẹ ghi rrọọ. Ẹ vbe rhie phone ba ni. Wẹ sọ wẹ rhie. Ya ti ya bọ ye si. Baba, baba ya. Ma. Wa rhie yi. Baba, unu ẹkẹ ni rre. Na ye na, ọtuẹn wẹ phone ye wẹ, okay, plug ye ma mi ba de na wẹ rhie ya. Ẹ o mudia o. Wo kan mwẹ ka phone John. Ẹ phone John gha, wẹ ne ya kan mwẹ. Hai. A gele tọn wa ne mwẹ ho. Ẹ o baba, mẹ nọ ka viẹ phone ne uwa. E phone nọ rhie khọn wa ya rhie ne uwa. Rhunmwuda ighẹ mwẹ igho na, wa ya mwẹ khian wa do ghe baba. Ẹ, wẹ, a fẹ ghe before, ọ, ẹmwẹ ye, ẹmwẹ. La, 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 do rhie, rhie, do gba ru ma ni. Wẹ, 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 ga, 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 ẹ, ma. Baba, wo hi, wo hi na. Ah! Ẹ, wẹ, wẹ. Baba, dale ni, mudia, mudia, baba. Wẹ, wẹ, kọlẹ. Ma ka wo re mudia. Na wẹ vbe sẹ wẹ a kọlẹ, ẹ, o ma rhie. Ọdún ìwé kọ gẹ. Ẹgbẹ, ẹgbẹ. Ẹgbẹ, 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 tifo. Ẹlẹkẹrẹ na rere wa wa ya gbẹna yo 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 yo. Baba, ghe phone mẹ. Ah. Ghe, ghe phone mẹ. Ghe, te wa ni kpa. Ẹ ma. Jesu ni ghe, mẹ ma. Tu wa. Mẹ ma, yo, ya wi. Wa ghe ya se koke. So, se koke, ya wi ra. Mẹ ma, two in one, u se koke, u ra ba, two in one for you. Woman for that matter, mẹ ma. Ẹ mẹ ma. Baba, de ya plug phone mẹ ne pack ri kpa. Mẹ ma, ẹ mẹ. U wa kẹ wa de kpọ do ara, do ara, o yi le mo nu ya. Ọ tun ye ke phone ri. Wa wa phone ma he ya, u ya se koke. Ẹ mẹ ma, two in one. You dey smoke cocaine, you dey thief, dey join am. You no dey shame. Ẹ mẹ ma. Ah! Ẹ mẹ. Ẹ mẹ wa gbe ẹ ma. Iru wa ye mẹ ma. Ah! Ẹ mẹ. Ẹ mẹ ni si ẹni agbọn ma ya. Dey better for life. Wẹ ru ẹ ni si ẹni. I dey okay. Ah, ne mo ye mo. Ẹ mẹ mo, ẹ mẹ biọ. I don't born you. Ma ẹ mọ biọ. Wẹ, ghe wẹ, ghe wẹ, ghe wẹ, ghe wẹ. Wa zagha vbe agbọn. Wa tọ meeting. N dọrọ gba bẹ. You are. Wẹ gha ru mẹ, mẹ ghi vbe ru nuẹn. No. You beg, you beg, okay. Ekhue mu mwẹ, ekhue mu mwẹ. I need igho, I need igho, ẹ ti beg, I need igho, I need igho. Rhunmwuda egbe iyọn mwẹ, egbe iyọn mwẹ. Ọ ghi ni kọn ṣe rẹ na, egbe iyọn mwẹ. Egbe wẹ iyọn ni ya beg ya. Wa oni ẹ i beg, igho mẹ. Igho mẹ, igho mẹ. Wa ni dighe dọ vbe gu mwẹ. Di vbe mwẹ rhie nọ, di vbe mwẹ vbe tama ru mwẹ. Ẹ ya bẹgẹ ma. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Akhian na. Akhian, akhian. Sister. My brother, lahọ. Enu ọmọ wa ya mwẹ tie ruẹ ladian wẹ, lahọ, odẹ yi. Baba mi vbene I wa ye. She's razzed, looking haggard, see mu anything. So, one of my friend, doctor, ọ so egbe ma vbe do yan gba ore. Because owa a na ya mu area admission vbe hospital, ọ cost a lot of money. So, what we are going to do, na gba le we 100,000 naira, the drugs, injection, ya na gba le find apartment na mu. So I look around, there's nobody in the house, okay. No la ho, I want to buy you, but no, we should raise the money. Ọni ya mẹ. Vbe mẹ ẹre na, ọ ya kan mẹ. For the sake of awẹ ne egbe ma gha rre in the past, lahọ, te ne u de mwẹ rre. Irẹn wa gha gue, but I know you have the money. Please. Because iyobọ na ru ne egbe ma vberriọ, Osanobua ya ru na, ya ru iyobọ na, ọ ya mwẹ lahọ, you have the money. I don't have money to spend on that drug addict. Ọmọ si mu ẹ. Yi mwẹ igho. Obọ ya si. Wẹ wẹ a good Samaritan wẹ khin. So, ọ gu wẹ, ọ gu wẹ, wẹ vbe gu wẹ. Eke mẹ na stop. Wẹ vbe ke vba suẹn. De tọ rua o, ẹhẹn, u sẹtin suẹn. Eke mẹ na stop. Wẹ ke vba suẹn. Because again now, mo ya ẹn wẹ. Do you know this girl? No. Mo yi wẹ ẹre. So don't worry, how you can, you are free. Sakidewa. Kugbe ne ima wẹ ya rẹn kẹ yan dia, believe wẹ ima i kpa nu irẹn vbe wẹ, kevbe wẹ anything insultive, I ta da wẹ. But from the way you are talking now, I believe wẹ ingrate ẹ u khin. Yi, uwẹ gẹ na ma kun ẹguan. As a result of your wickedness to her in the past in Europe. Ya mu ye na. A godfather ghe gha wu. Ya mu nẹ. That money, una send it to jail. Area ya infuse her with drugs. Today, she's addicted to it. Hey, you know, I know. I bet even where the man born, I know, but whatever you do to that girl, so I will pay you back. Ke mẹ na stop ni, eh? U ya ke evba ni suẹn. Obọ ya si. Mẹ ma ye obi mẹ si, yọ ye obọ ya si. Pardon, sir. Oui, oui. Sir, inọ ya mwẹ gba, kẹrẹ ne I ya kẹ ugbo, wa khian ka rẹn wẹ ọ ma fi werriẹ kevbe wẹ, wa khian rẹn wẹ, wa khian ka wa ma rẹn wẹ, ọ si muẹn. Ah, ẹ kia ta tẹ mwẹ, ẹ tete vbe sọn yeye. Rhunmwuda vbe mwẹ, emwi ya fẹ ne imẹ vbe owa, ọkhọ ne I ya fẹ fo, ne ọ ya si muẹn. Mẹ do mẹ egbe muẹn. Ne uwa mu owa ya mwẹ wẹ, ọ si mwẹ ọkpa ne ọ kugba ye school. So, wẹ ma vberriọ ya gba ughe vbe hospital nian. So, mẹ i do ghe ne ọ ma, ọ wa wẹ na mu a hospital ya gba ughe, ọ gha kpọlọ gbe. So, ọ ra wẹ ne I gualọ igho, avbe ukhunmwu gha re ne iran ne ọ khẹke na dẹ, la injection na dẹ. So, imẹ ye gualọ igho nẹ. So, igho ne ọ rre problem, but the problem right now is that Ọ wẹ ne na gualọ comfortable apartment. Owa ne ọ gha ye na na monitor, ne do yi vbe owa ne ọ rhie okhuo a rrie ẹzẹ mẹ ya sa mẹ. Ẹhẹn. So, ẹ ya mwẹ na wẹ, egbe na wẹ na do a treat ẹmwẹ na nia. Ọnọkpa yan rrọọ ne ọ khian monitor ẹre. Na okay. Thus, why I keep granted the permission, ọ bu mwẹ a do owa, ne ọ stay ke owa, so that ne monitor until egbe na. Ovbi mwẹ sẹ, ọ gha ru emwi wẹ yi. Ne do a ma, do a ma, u wẹ ye na. Ẹni mẹ ko yọ kẹkẹ wa, ọ wa nọ kẹkẹ. O sẹ ẹghẹ na ko yọ. I ko yọ sukun ni gberra. I ghi nọ sẹ ẹmwẹ ke mọ ni ma yi. Ọ ghi mẹ gbọ problem ọ mwẹ. Irẹn imẹ khian kha vbọ. Wẹ vbo ẹmwẹ ma. Ẹmwẹ ma. Na kha wẹ, na kha wẹ nẹ. Ha? O ya wẹ mẹ sẹ wẹ ta sẹ. You no tell me say you follow me now. No worry. Mu kpa nọ. Carry go. Go. Take it away, my brother. Oh. Yeah. Well. Ni a gbẹnnẹ na. Wa dọ nẹ, ẹ nọ kudu kun ni, wa administer ugbẹ eva, ota eva, ẹdẹ ni kẹ wa rhie ọnọ kpọkpa. So na yi fo, ne u observe nẹ, you know, you get back to me. Yes. So most times, u get relax, u get stress, u get watch television. Yes. So, anyhow, call me. Ọ ghi ho, bro. I don't mean it. Thank you. Hey, 20,000 naira ni wa do. 20,000. Ẹ mẹ o, I ma rhie. Ma rhie. Mẹ mẹ ya ru imẹ bẹghe igho kene dia dia. Ma mi guan kan. So, ọna hin? Ọna i muẹn. So, despite the suffering wa ye owa na kẹ yan, just to make sure we are able to buy your drugs. Ọ ma gbe ẹgbe. Wo gbe uwẹ yi. Nuna lẹ na kẹ yan, no wo ti mẹ bọbọ. Eh? I have so many responsibilities. Ẹ help me, you do anything for my dog. Ẹ na ro wa re stroke amwe, no ya wẹ lẹwẹ. Okay, I don't know where. Uwẹ o wẹ maybe I'm enjoy this. Te I feel igho kua, mẹ miẹn igho. Oh, he slave you, right? No problem. Wait for me. Oh, very. Since emwa na ma gua, and u ghe emwa na mẹ vbe prison, emwa na khin. That's your bag, you can go. La obọ, ẹ vbe ru, ya bọ mẹ. I gha sẹ mẹ nẹ. Lahọ, ẹ wa abandon mwẹ halfway. I hurt you. Ọ khẹke ne u lele mwẹ fight ẹre. Lahọ, lahọ. I want to become a better person. Emwi ka ye. Ya forsake you, eh? Provided anything wey I come out with, go on. Oh. Uyi, ya sa, ya sa, 2000 naira kẹkan. Uyi. Uyi. Ẹ ha mọ gba na hin. Okay, mi. Mẹ na ka mu na nẹ. Wẹ sha. Mo na ba ẹ wo. sow a good seed. Wẹ ya ye plan na work? Baby, emwi ya work out. Mẹ arrange emwi ya nẹ vbene ọ khian ya work here. Wẹ de ma fi ma yọ ni, provided at the end you get married to me. Emwi ne ọ ya mwẹ wẹ nene na, in future, I rẹn wẹ ima wẹ gha husband and wife. I rẹn wẹ uwẹ mwẹ. Eke ne uwẹ yi, evba ne orhiọn mwẹ yi. I wẹ mwẹ wẹ. You know I love you. Me too, baby. Don't worry. Me too. Baby, wẹ de I ma khama iran baba before I ke kpa owa, I na khama, I na wẹ kiri. So, ne I do ru yọ wẹ ne I wẹ. Okay. Wẹ ye ma dede. I pay emwa na nẹ for 2 days. Egbe ya miẹn obọ kha kpe ya dẹgbe vaccinate emwa na. Eh? Try no way. Mi wẹ wẹ ka ye na degbe mẹ. Anything you want, khama iran, iran rhie nẹ. What am I, money doing? You understand? Ẹ ma, wẹ alaja ba tama iran ne iran viọ BS. Ah, don't worry. Don't worry, baby. All right, take care of it, okay? Yeah, I'll call you later. Come on. Okay. Ọni! Ọni! Ọni, lae, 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 lae. Ọni, I only soda erha mwẹ. Ya miẹn erha mwẹ. Wẹ ya? Ẹ worry, ẹ vbe rhọkpa. Ya rre ya gu ẹguọ. I khian kpẹ, zẹ ne ọghe mu ẹkpo. Ya miẹn wẹ later. Yeah. John, how much television you? Yeah, yeah, khian, itua. Rhunmwuda wẹ ọsẹ ọkpa wa khama mwẹ, wẹ mwẹ kere na wa fan egusi na kẹkẹ obọ rẹ, wẹ plasma wa vu wẹ. Na ye ikhian na ni tua rẹ igualọ igho rhie ba ẹre ne ya mu plasma dee wa. Wẹ plasma vbe rre ni na. Television ke ka. Kọmputa ge ma ye na. Ama. Ako. Ọ vbe de vbene ta ni. Ma ye, ọ rre ya vbe, a yo yi gbe ta ya ta. Kọ aba. Ee, ẹmwẹ ma nọ mọ. Dọ baba bo wa. Yo. Dọ mọ sa. Oyo. Ìyẹn o, egbe o. Ee, egbe vbe o. Ah, sa wẹ sẹ, baba, emwi ne I wa rhunmwuda ẹre wa rre. U yerre television ni mu a die owa vbe ẹghẹ nii? Yerre, yerre, yerre. Yerre. De na vbene iran mu igho wẹ John. Ne John ẹ kue ne ọmwa rhọkpa muẹn. Ẹ i wa rre do mu na zẹ. Ya. Ya. Ẹ, ọ kpa bọ John ba. Uwẹ. Ọ fo ẹsẹ ba, ọ mu kpa ghẹ ọtọ John, wẹ hẹ a. Ah. Ọ wẹ, iran rhie igho ba ẹre, iran mu rhie ọse, iran rhie igho ba ẹre, hẹ ne ọse, iran rhie igho ba ẹre, ya di plasma mu a die owa. Mẹ wa ẹre a? Ẹ bọ vbe wa ẹre? Wọ gu khian. Wọ khian ba. Ide ne o de khian. Eje, eje ogbe wa. Iwu, iwu, ọmọ wọ ye. Wọ gie ba ye. Ọ wẹ gie khian, wọ ni wọ. Ọ baba, ne khian, wọ ye. Wọ ye. Da, mẹ kọ ye, eje, ivie we. Eje, eje, eje. Ija, ọ kọ. Eje. Da, ọse, ọse, ejo ya. Ya se ejo a. La ru ma ka ka ma ya, ya, ya. Be like say wan start again now. Okay, make sure. Be like say wan start again now. Uke ẹre yin nẹ. Uke a hin di vbe na re. Ah, okay, make sure. I see okay nẹ. Okay, don start again now. Suẹn, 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 suẹn. Deghẹ ọ ma suẹn. Television, no, no, television, wẹ mu nẹ kpe ma rrie a di. Ẹ wẹ bọ, wẹ ya ju mọ television, ẹ i vbe ma wa. Ọ sẹ te na, ọ de wẹ nẹ na vbe miẹn, wẹ na te vbe fo nẹ. E don come again now. Hey, go, okay, wa vbe go, vbe ye, vbe ma ru. E come, e go, e come, e go, e come, e go. Ọ gha ma nuẹn. Ndia, u mu television rre, u mu ọmwa datọ. What is the rationale behind this television? Okay? Oyi. Bẹghe television na. I gha tama wẹ the story behind this TV. Are you really sure wẹ igho ru television na? Iran mwẹ ne I ta, igho ru television na. E screwdriver rre evba, kie. Ah, Baba. A ma khian okpia ne ẹ i wẹ na khian. Ebi o. Igho dare. Vbe I wa sisẹ ba. Vbe I wa rhie oya ba. Ah! Baba. Osanobua. Osanobua, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Usẹ rhie. Wẹ sẹ, Baba. Ah. Yeah, Ano. Oye, oh, yes, sir. Ah, yeah. Mẹ agent ọghe ship, tota Ayidubie. Ayidubie? Ayidubie, yeah. I know him. Well, mẹ supervisor vbe owa ghe, avbe property here, yeah, ni rre town. You know, ne ọ ma he kpẹ na, ọ na do owa na. Yeah. Ọvbokhan ne ọ yan owa na, ọ khian ọẹn ne ima. All the original documents, e ya gu ima vbe office. Ọ wa na kpa vbe dẹ, and 2 by 2 nọ rre Uyigue Street. Eh? Ọdọ ni ba yi, and one of the Mercedes Benz and the Honda car. So we do it by. So we need to come away in a week's time. Wa ya evacuate owa na. Dala, dala. Wẹ sure wẹ ọ wa nẹ? Yeah, owa na nọ, change the new house, so that there now. Well, all the original documents in my office. If no one you marry, oh, I have my gig, my way. So, you go near ya, yeah. Europe, yeah, treat it. And this is the letter. You want to sign this, sir? Wẹ original copy gu wẹ. Oh. All my landed property, document. Yeah, boss. Otọ vbe ne u rhie igue. Yeah, boss. Otọ vbe ne u rhie igue. So, ebe uwa vbe ya, the original copy, uwa gu uwa, do khian uwa. Ọvbokhan nọ yan wa na. So, ọ kha ma sẹ vbe do ni, igho tie ọre uwa na. Hey, okhuo. Yeah. Hey, Sandra. Sandra, Sandra, kpa gele do bi document ye. Hey! Epa, vbe sunu? Huh? 5 million ne ọ wa ke account mwẹ. Sandra, vbe do mwẹ. Suicide, just take am. Epa, vbe sunu? Epa, Epa, are you okay? Epa, come in. Epa, Epa, are you, Epa, are you? Epa, vbe sunu? Hello? Epa! Excuse me, come. Chairman, Egbe o, you understand? Mẹ guan, nọ kene rhie. Imẹ do a zẹ owa emwa na. Understand me? Imẹ do a zẹ owa emwa na, owa emwa na, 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 understand me? Vbene a van na, mẹ i zẹdẹ vbe, mẹ, I never talk, but mẹ do a do ni mo ni lo ba, ni wa, understand? Who also, man? No, emwa mi na winna, mẹ wa gbe na. Ya vbe feed na, mo gbe, so that director na rre na, ma, ọ ma wa vbe pay vberriọ ni, you understand? Ọ ma rre na, mẹ tell you, mo sẹ, ọ ma na ma ti pay mẹ, ma ni wa rre na, tell you, ma do to say, igho go ẹnu, mo gbọ ilo vberriọ, mo wa rre mẹ, a de. Ẹ mi wẹ na lo vbe a ta na. Wa gba sẹ na. Ọsẹ gbe na, boss, understand me? Boss. Soko, soko, soko. Boss, boss, boss. Boss, boss. Mẹ rẹ tie rre ba mẹ na. Boss. Sister, abeg, I dey work for this place, abeg. I no know whether you fit see money give me, because my director work for me. Just now. Osa, Geduwa. Osa. Ijo. Osa. Eri wi ya. Osa, Geduwa, what's wrong that way? Wa wa. Eri wi ya. Osa, Geduwa. Eri ya also. Wa wa liquidate vberriọ na. Osa, Geduwa. Wa khin ne fi ẹte vberriọ. Na wo. Osu, wo wẹ. Okhuo ne I mu ye owa nọ, ọ wa gbe mwẹ ya agbọn. Ivbi eni kha, ivbi vbọ sunu, vbọ sunu. E property mwẹ ọ khian ne ya. Igho rre ọmwa account, ọ na withdraw ẹre. Ya sẹ egbe property mwẹ ya, imoto mwẹ ya, vbe nẹ ya. Vbọzẹ wẹ ma na werriegbe a rrie ẹvbo ebo, wa ghi ye ru vbe Nigeria, ugbẹn wẹ ghi frustrate mwẹ. Ẹi, ọ ghi nẹ ẹmwata ne ọ gha rrọọ, Osanobua miẹn vbe gha khin. Ma ni ghi ya miẹn mwẹ ni. Uwẹ rescue mwẹ, e police ọ gha hu mwẹ khian, e drug dealer hin. Mẹ ya rre Nigeria kẹrẹ, a dia sẹ Nigeria, mẹ ma sẹtin kpa, emwa hia ni ma gba involve vbe drug iran mu ne iran ni. So, eni mwẹ rre system, there is no way ne a ya te ya la Europe. Ẹ wa frustrate vbe ẹvbo na. Ẹi, la o. Wa gualọ wẹ, ẹzẹ ọkpẹn na, imẹ ghi khuọnmwi ne egbe ma rran. Wa vbe mwẹ, egbe ma rran mwẹ, egbe ma rran mwẹ, egbe ma rran mwẹ, I wẹ nẹ wẹ. Gele khuọnmwi. Uyi, wẹ rinmwian, wẹ rinmwian, u dẹ gbe ogun rẹ ma vbe do arọ vbe ọse. Wẹ. Ye ma dẹ gbe arọ, ọ do vẹ vbe, ọ khian ya yin. Yo be eva gu nẹ ne ọ kẹkọa nọ. Yo be eva gu nẹ. Ẹ o mudia o, a okhuo ne uwa gba yin, ọni mẹ. Uyi, uyi gu mwẹ rinmwian. Ne tama wa mẹ dey single and searching. Ege ne I ya single and searching, ọ gberra. Ẹ o mudia o, mẹ vbe uyi nọ tota na, wa vbe te ima gba wa tota. Ẹ? Irọ owa, ọvbokhan ẹre. Hey! Ọ rhie ẹre zẹ vbene otu ya ya rrie okhuo, ọ mu igho yọ mwẹ. For the way, for the forgiveness. Sagiduwa, a lo agbọn vberriọ. Ọmọ rhọkpa i rrọọ ne ọ dẹ na khuo. Ọ ghi rre ẹmwata, ma vbe susẹ vberriọ. Di ma ma mu uwu ima vbe ẹvbo na, the second hand, wa rhie ukpogieva, ẹ ma ke gba obọ na. Zẹ vbe ọdọ wa mwẹ. Establish set of people. Egbe ma rran mwẹ, egbe ma rran mwẹ, egbe ma rran mwẹ.